Dansa à la barre. Dansa Kourouma à la barre. Fabe. Kalangoyi. Fabe. O muga bori kuna kana tɔgɔ ye filaba ma après o kela. Ça c'est honte, c'est honteux. Oui. Qu'est-ce qu'on peut retenir de vous? Vous me recevez maintenant? On m'a fait son nom maintenant, oui, parce que mit baraba. Venez et partagez, Yandi. On femme Dansa Kourouma ga dega nama Mamadi ga tulmatina. Parce que y transition à Kobirine Agnon a fa. À 2 mois déjà, n'a fala oui, mon homme. Parce que mi na reto, ibn Adama kende rimera. Ibn Lagine yawi, ibn Befeina Brina. Parce que les Ousmane Gawal et tant d'autres, c'est pas moi. Inu Mori Konde Mato, Mori Konde Woe Makina. Miri nagan pouvoir rafa miri nagan ma. Miri kamiri ga manga rafa miri maimu woe manaki. Miri mi gonti mayamara, c'est pas possible. Kiri. Ousmane Gawal woe Makina. Charles woe Makina. Bala Akte Makina. Amara la même chose. A vidéo na be di mer kuntunya a yete sendara. Mo le voilà. Ana répondu kina ga. Ona towe. Ala ngbata ma ibuna adama yora. Birin no ha logo na re so logo. Parce que musu ma himu we. Maintenant to on fa ma Dansa ga fenama parce que Dansa toto normalement atanga pouvoir sembe bodine Mamadi be lagina ya maye. Nye. Amuna walira bafi. Amu lagina ka intérêt ha du fanife. Il ne défend que son intérêt. Ça se voit. Keren. Guinée ne retu alfe au parlement à Brin, à Barding à Brin, n'a pas un moment. Parce que on reçoit des choses ici à tout moment, presque tous les jours. C'est pas bon. Et puis, Nderouma, Dansa, président de CNT, alors le président de l'Assemblée. Faut le faire Korima, Afa Damaroma, Afa Somparima, Afa Rabiatma, Afa Biroma, il fait modèle mon minimanis. Kofi, la Guinée n'a l'oufo la yetera. Pourquoi Dansa la barre? Pourquoi? Normalement, quand Charles fonctionne fait, a fonctionné Kinama, Dansa lama, il doit répondre à la justice parce que d'abord, Guinée n'a naki wala mo plainte ça Dansa contre. Amula ma birora, amula ma fo alamana, c'est-à-dire hawa droit kolon, wala poste na ana poste na na kamula ma birara. C'est pas possible. Kéré. Frinde, un président de l'Assemblée, la Guinée n'a qui n'a mire wama, mire fama, wabara intervention to, non. Donc autant organisateur n'a rien à be. Ne pensez pas que autant n'a aura organisation en compte. Non. Très loin. Mais, Mouama, ou organisation ça. Alors quoi, de sa ouma, yi tournoi, la Guinée, la libération, alco, non. Au moins institution réglée. C'est-à-dire, yi mouvement gara kelnama. Au moins, mama ya lerire hiki. On a tonebe. Covid to Amérique ile. Famille la Gurumbe, na mo 1400 soto. Alako, nyama bonye no modo de kina. Kono wala Guinée matotoba. Vous les organisateurs, peut-être Dansa va vous tendre 5 000 $ ou 10 000. C'est fini. La Guinée ranima minde. Awoten ya ranima minde. Vaut mieux aura la Guinée supporter, à nous la Guinée ke, à nous la Guinée réintérêt. Oui. Parce que Dansa moufa fait autant parce qu'il y en a qui comprennent très mal. Notre combat, c'est pas contre ce tournoi-là. Non. Notre combat, c'est contre l'injustice en Guinée. On en comprend pendant des années, avant même Dansa. Dansa, so on est nakui. Donc, il t'en ou un fait contre nous, yes, poti kuyami. Malik n'a rien contre toi, ok? Rien. On dirigé nara, an fini dansara, an fini na yora momi lofe. Très bien. Maintenant, dansara fafe be, amu fafe tournoi hama. Dans sa menacerie nara yileri. Mais, anaga Mamadi be, je vais partir, al Konga Samiri sensibiliser pour nous, alko tournoi naiki, la Guinée Kabir Malande nara, eh, ya, non, nagamara. Dans sa fafe, nanan falafo, bek sono maintenant. Dans sa menacerie nara, Sek Pimpon, no ara famille. Nafira. Ikhadi Guinée fine. Mbalo, Condé. Nanan Kele aux États-Unis, précisément à Buffalo, ici tout près de chez moi. C'est à 2h30 minutes de route. Parce que c'est Buffalo, Niagara Falls, je pense, Takere Nanaki. Maintenant, il t'a dit, Barasiga, Conakry, parce qu'il a dit nous et wa m'a fait non seulement ou pour au moins aider une partie de la famille. Parce que Guinée, ka fan, ma famille biring sogode nanara. C'est pourquoi di Guinée, ma d'ailleurs mon di Guinée nara. Nana siga Conakry dans sa fulon nanana. A pouvoir sembera, a kobri sembera. Ateme di Rafro. Dans sa visite ici, c'est pour installer la fille là, ici. Parce que c'est ping-pong famille bara pression. D'abord, nateme di ala magadi bera mbuma. Amu diro koni magama ga futiri. Awa inana ma père de famille. C'est que ping-pong, merci. Mais on a danama wa plainte portée. Parce que aga futiri mana man fara bolo. Oui. Il n'a pas cet argent-là. Hey, n'a dit ravi d'Angui dans sa foura. Parce que Agaraï n'a barbe, Amérique Kharaï digine na raba na gefo, ano ma fin de fe betara sono, na dangi se entera. Wa a poursuit mané et condamné. C'est comme ça. Donc, dans ça vient uniquement ici aux États-Unis pour installer Mbalou. Pas pour assister à ce tournoi-là. Maintenant. Ok? Parce que c'est que ping-pong, mbara problème est hanu na fe ga bora menni afa fi sono maintenant ko hatemedi installer ici. Am fa fi ora c'est normal. Peut-être il va vous donner 5 000 $, c'est fini. Mamadi, inu la Guinée madaro ala ni madaro ma parce que imre nantir na la Guinée madaro fait. Wenyira peut-être c'est mon fait. Mon frère, il faut démissionner tanyat. Mamadi, il faut démissionner. Kela. Khimu kela borina birabo le lono gimane. Nana fa feiki. Kadansa findir mi roi nanano. Wa mato mi resa matande kina. Allama Allah perli nana anay Mohamed Bangoura, le président de l'ANAI, ana pourquoi il me ramin fait. Dans ça, mi roi nan parce que tanan la Guinée kuma fala fe ileri. A expliqué, est-ce que mon mandat de déguerpir la cité, comment on appelle, Amassef Nien, non, n'est autorisé. Avant tout, c'est nous, les Guinéens. Bori, mange hani ra bombo fegba terasi ngai na seraba et la Guinée kananga position matumi ra condition de vie. Na fa la condition de vie à birin. So on en a il ne matode, il fonctionne mananama. Mais ça m'attendrait. C'est jamais vu nulle part. Il me ramène que tout. Dans ça là m'a opposé nama. Là on allait comprendre, oui, on a un président de CNT. Est-ce que dans les conditions normales, nalama de participer à la réduction de quoi de notre constitution? Non, amulama. Il est on va manafangoma. Robert Sarana et tant d'autres. Nena lamma hana fait rédiger, mais pas avec les danseurs et autres. Parce que Mirina Yeti Nana, je ne manque pas de respect à ces gens-là, mais il m'a parce qu'il y a institution de Kanama. Rina na rima cautionner et démissionne. Et ouais ma wati na conseil na qu'elle fait parti politique et bari et ma de démissionner. Même le syndicat. Alors on m'a envoyé une lettre. Attends, voilà, les représentants des partis politiques appelés, n'est-ce pas, à démissionner. Et c'est normal. Et la miracle est là. Ntinge na fala, on sera ba fena. A fala fe ah, on est infiltré ou on a rabat ceci ou cela. C'est un faux débat. Filtré quoi? Il faut démissionner. IFR, IFDG. Démissionner, ok là. Ok? Ok là. Haoumu ke là. Otana anir dans sa foute merima. Donc, autant organisateur, tout le monde dans ça, a invité Roumarabe. Ina to hagi na singe na hagiyama. Sa deuxième femme, Mawa, na menacé l'herbri. Comment? Elle a rien on doit répondre. Hein? Parce qu'il y a quand même bandit surtout affaire nara. Ano magina fubirin fende kono mo wasi ente tamara. Mani tan riluna ifilma me correct na na muri ma yegele mane net. Ima yegele isa parce que khali ma yengen ne dondorat mona ifari parce que mu walfe na nan kui mu na na ne travaille là-bas. Donc mbalu alaga imali nye parce que digine na nera j'ai des filles aussi. Moussa se souhaiter mais ben fini malheur. Ça il faut mais en ce qui concerne nos institutions là, moi a défendu mané. Mais il makui, et la famille makui, mais le temps, le moment nous oblige de parler. N'est-ce pas? Parce que ça ne va pas. Haïfin, elle a foutu l'an. La mouille fait parce que Gaoui ma mangira bolo. Non. Ou il a le pouvoir parce que moi qui suis manana ambouma. Amangira bolo. Non. Parce que la première femme nabaragi nana Sierra Leone léonaise là. Bon. Deuxième femme mawa. Na fana toro hein. Bon, il t'en femme. Troisième femme, c'est bon. Mais, il a mis rafale ben. Ha Maria na gira bolo de. Parce que il y a une circonstance fait. Momo dia maman. Dans sa momo dia maman. Langue itam. Tu dois démissionner. Moi, je demande ta démission. Immédiat. Parce que Amou Fanfou, c'est un gars. C'est-à-dire, oh non. Oui. Donc, Mamadi, occasion, il n'a pas fait Rio Maramini. Moi, je ne suis pas pour toi. Hein. Non. Mais, il y a transition, moi, Folaneibe. Il me à Fafe, il y a un alpha tantangi. Parce que n'a yeti fala qui travaillait pour Alpha. Et n'a Alpha ra gorunar fo imu lamba keren tongo. Keren imu keren tongo ma. Tout ce qui était avec Alpha et l'oumane nan feu parce que tana Alpha non seulement voulait fala pour un troisième mandat. Alors dans ça pour kaya tongo. Dans ça ne travaille pas pour toi. Au contraire, il sabote la transition. Oui, parce que quelque part Avido Namré que Mamadi c'est un sale gars, c'est pas moi, il est sale, il se lave même pas. C'est dans ça qu'il disait ça aux gens. Ils ont la vidéo quelque, l'audio quelque part. Parce que moi, ma igara fa mal ko nga sabe. Mamadi igara me. E mi na kan ko fe ma na fa leta mi ma ma ngri min ma. Ni destitution ma la lo, c'est clair. Parce qu'avant tout tani findi sera. Nda mi bego. O muna gra kerena. Muna ibe mamulu ma ibe. Parce que mu da ye bon ma manga bilama. Kono na kan findi la Guinée fera. A findi bunada ma fera nanan fala febe. Voilà. Nandi wule Basse-Côte Forêt mbara me Basse-Côte Forêt bare malang vraiment fait randang fait rabori fere amufan bravo on y fait kele abarti so samangena wogambra wa kolo motan ina di med fain o for fain nan di med fain yelama kono mo mo hésité ma woma o mo non di fala diriger ba an findi maninkera, an findi sosera, an findi fulera, an findi forestiera, ga na boy gérer fait wa fala ga gérer correctement la Guinée kabrimbe wo Mamadirati wo non di fala abe a que trop c'est trop, c'est des faux ou le fala nira et moufan très bien on va dans na fana so c'est dit na ga yeti servi fait au sein de l'armée guinéenne. Mbara woma khandi. Mbara woma khandi. On a les noms ici. Mbara woma khandi. Parce que moi, hésité ma mrio, kili falade. Ma konde na anta na ba manna. Khawona, Idi Amin Malife pour faire du mal au pays, aux Guinéens, retirez-vous. Ouminayama. J'ai au moins 5 noms ici qui sont là à détruire les sous-sous au sein de l'armée guinéenne. 5 noms bien précis. Partagez, partagez Yandi, parce que au moins na plaisir ba fe mi be wonon di nan fala fe omborbe. Mbara o ma khandi. Retirez-vous. Xana mar fe londe o ma mer ha ha rattraper. O mi ma fe kui. To so mangena wo. Autant société yati, autant nana soriara, o wali na ankui, kehanto amun fan, quel fait Thomas, ou arafan, alabe, baro makandi. Parce que, hauma araba, fende fama, amoluma, oba wonga kirenye farafe, kobre fera, oba wonga kirenye farafe, imagife, post fera. Oba wonga kerenye kuna kana fe fema imunoma nagana itanyati imanoma ugle Idi Amin fora Idi Amin musesera bama abirin wotana wonyara Idi Amin farna afili tambardi kimu findi saraga kanegara ntam fe brin obeima me fe kobita muna obeima na omina fe kui womina kui. Quel fait sigiri nama a soronkoneli a kasali et na gel ngure so c'est dit gbegbe na na kui wa woli wala ma woni na défendu kono wallahi kaseto amufamma parce que moi kolon o tanara o pirin khili na pe so c'est dit na yeti fonction fait naki mo birin wo towe au sein de l'armée même. Comment Alira groupe, Anou Sissera groupe, Kawe Fara, où est un enfant naki? Où est un enfant de? Où est un enfant où minima kui? Billah. Ça c'est mangena oui. Parce que moi tori, moi wali falama go, kana banna nu mare moi wali falama. Ngan mayo sinde. Au retour là-bas, Wogbele. Bonjour bisous, Wogbele. Autant sorry, Wogbele. Basse-Côte, Wogbele mara kono 80% na weira. Ona gati Idi Amin moleli ga wo nakana. Awga obore go nakana wo yagitina wo sunnutina wo bonyema wo muna o min man ganim se khalifa ari. Nta Malik mafalade ni khibiri nene nta. Kanni tan so se di fagamane nga kobre ndesto ou bien nga fene ndiraba. Ala na mahɛrɛ fi mai duniya masɔrɔ ma araba ma, parce que bore ma araba pour kan ta araba ma nta ma araba ma mi le yo ma i duniya ma. Donc autant se dit nda ma wo be mɛni mais wa kolo ma hésité ma mixi ma n fa fe wo xili falade an bu fe. Oui, n'a fala wo bɛ kelfe gendarmerie na ma ha sa dɔgɔ a dɔnkɔra n'a birin ya ba ma wo bɛ mixi na xira o gbele Idi Amin fɔra o kela amu fan ikobi nala amato. Normalement bata nan la ma so na na bare ne na la mais tugan avec la garde présidentielle. Je ne sais pas pourquoi gendarme sa tugan ma menni, pourquoi c'est un faux débat. Ils ne font que recruter les milices, les enfants du rien, de la Haute-Guinée ou quoi, alors que tout pour maintenir le pouvoir. Non, non, ma. Idi Amin, non, ma, retire-toi. Kella! Au moins, élection na ba kella. Imu noma. O kene Haute-Guinée biri. O birin fini paramilitaire, adon ke hanasiamba parachutiste ra. Mutanga imuna nama. Na mu intéressé la Guinée nara. Kana mara gendarme kam sika ma sauter de. Ma de a fini cas spécial mais Rachora Bama Batana be sont là pour ça. Sorry, una colon. Au pouvoir raso. C'est ça, le pouvoir moufang. When you go, I'm. Biri langwe. Biri. Fɔlɔ fɛ wa CNT nama. Donc, dans sa fa yo marabe. Organisateur wa fla fa kobra wuma. Awam fa fait pour installer sa femme, sa troisième femme, c'est possible. Mais bravo Sekou Pimpon. Père de famille walima na kina. Fine. Ihade ya la manera. Kobri fana ga muama. Hadina intéressé. Maintenant, tema dim diber ma gado koni ga futi mugri. Bravo. Futi gri. Ima fi ikui do be. Amura boloma. Parce que la Guinée, c'est ya alamba mangara na kalunga na zana la muda. C'est clair. Fo mutu ya gire mu ma Guinée be. Na kai na CNT. Tina wo birin ngeli falama. So tanare nyon ka wo de kone na manu amu continuer ma. Mais na wo birin ngeli falama na mai tina. Oui, parce que wo anana wo. So so manga mu dia ma wo ma. Wo tana pouvoir ranya kasma parce que wo mo valeur kolo autant so se Guinée. Ya, wo mo valeur kolo, wo ma kolo sena na wura, wo mo wa wali fan considérer. Kawa mana wa fe. Il profite mais pouvoir gara. Condamnation nanaki 20 ans, 20, 20 à 30 ans de prison. Yep. 20 à 30 ans. Un président d'une institution s'hasarde comme ça. Et puis avec qui encore des femmes mariées, hein? Obringali na be muble mamago ba angbila mande menena md manga mi ngil volma awa yika ina regli ba yigli ba ma ba makuigo parce que tanam fait la Guinée a été toujours comme ça. C'est pourquoi il bori mu fait. Il faut qu'on respecte nos institutions. Il faut qu'on en binya. Misilmina na wombiri na wala ma wongine nani suli do. Bangay na kine. Mais na am findi wo ma institution tana est à respecter. Terminé. Na wa ma Guinée mo do. Il va faire nanaki. Ok, Fanta Mbardien. Mbardien ma fala mazoro. Pe dans sa tango na vangali luna Fanta. Mbardien na Guinée tangel ma mune gili falama. Très bien. Nara yo manama. Président Cellou Dalein Diallo anu Sidia Touré. On a nabama. Manifestation baragnon. Hawo mutera mini o solution to mama. Oui, ngonya lango nera, c'est clair. Fɔlɔfe dansama. Ka wo bara décider wo xa Laginɛ rasoxo fo won tɛrɛ mini. Na kolo Selu Dalen tamu gi nɔma. An fin kare nɔma. Kono moyen neyi naxa nɛma yi bandi xa ke Laginɛ. Moyen na sidi ayi naxa nɛma yi bandi xa ke Laginɛ. Wallahi hawo maraba e Laginɛ kabirin xun na kanamane fufafu. O PDG to nego amadu dange wo xanbi xe. Ana muna fala wo be, abar wule fala wo be. Wonu mixinan sigama misilmiyama, misil naxa misilmiya respecter. Mais wonu kafiri mu sigama fima. Amatu mixina lama manduru fera. Wonu nano ma jala kumudu na bade. C'est pas possible. Houmuwa dispositif etongo. Bomi wo démissionner parti fe kui. Muga kira gbata fe. Parce que mixina xan na hiyara. Khiyato akhimbelege. Wallahi mbara fala wo be a multiple reprise tena ye tongo mabe. Sesi gbata mara. Emu yagima. Wo bore wolu nage wale d'abord ne nan na programme ra fɔlɔfɛ komorama Lansana Kouyaté ne nan na di bɔgi kana fe depuis 50 ans. Yagimu na sese muna e mbɔgi la fɔlɔ de faye kɔbiri tongo sira. Le plus riche aujourd'hui parmi les cadres guinéens, anciens comme niveau, c'est Kabina Komora. Le plus riche. Nga fɔlɔ bɛ. Abaragɛ société abirin sarade. Abiri, c'est pour lui. Kasura kolo, n'an fala fe. Gouvernement yofa ena kui imusikama. Donc, wallahi, baran kalimangera naganda, moi je suis prêt à me sacrifier. D'ailleurs, je suis déjà sacrifié. Carrément. Wallahi, faut y libérer, faut Bascot libérer, faut nanara. Umu gawo manara, il faut to tira bete nan fagama. Na kinara. Donc, président Cellou, he mama ya wenyi baranyon. He lintanyi baranyon. C'est de concrétiser maintenant. C'est-à-dire, ye mu yagima, te minima ya ebida sama on ngaflebe. Ina ke toma nyara na ke nyara maiki nyamwa na falafi. Afrika akunina kere frinyira munan lima ngaflebe. Tout ça là c'est pour na biri na jeune nere nyara manaka biri nyenge sagan ne yira. Kere mo fa fe Mamadi Tanga fere. Ina tangbere kankan bala so de fe. Parce que nde guruyema nde siga anunana na ba mabego. On va faire faire nana mai kalo Sierra Leone nous Libéria. C'est ça. Kanamara amulama. Amulama wonga ba wulema. Regardez, Korobura le 19 on imam na Emirat quoi, c'est ça? Oui. Miskine garigera. Abiri nanaki. Parce que migera sali na mon kabri film ma plantation mondo. Yi retard biri. Kobri na sowe ida. Yi retard biri. Kanamara nu. Quel fait l'air munduma yi bara yi fe bara yon kobra na sowe ida. Ah religieux na religieux wona ul fe luna. Kabori mulanga religion mu fama. Non. Kabori mulanga religion mu fama. Na fala fe sidia. Anu Cellou Dalein nambe. O bela so bori. Ka gona yo na o bori tagi. O na luna. O dia o bori ga fema. O sembera ba yibogi ga liberi. O malima gbegbe na nana. Nere prefin kare tungu de mbaran kalimangere net. Kana mfa ma fa na. Nyaw. À l'intérieur même. Mais nga ya wo mo sa iti de kolosi de nga falo ba de. Parce que nga falo ba la gine kabirin fo mara. Akuyat kono saiti de na mukolo. Saiti de na mukolo wakata wona fe. O la gine kolo obirimba la gine jere wakolo. Kono hawoti ah e wonna gata ma far namma. Oui. Xa mixi firin saxan fawa. Sellu, Sidia, Malik Kamara, xa wo ti moyen na wo yi, wo mu AJD maintenant, xa won faxa, xa mixi firin saxan fa. Awa tana mota en be xi faxa xali mixi firin saxan mu na e raso four crématoire quoi, ale siga. C'est ça. Kono ina faxa xoyin ɲama na fama ima yo toxi na respect esa sa tanu o i xadin de sanna. Kono fota e ya na to mixi mu nane na bon problème naxa ra e furi kuima to sinde na se naxan nana naxan yeti fan e birin bana hali xɔri na ra xa fan, parce que africain xɔri fan e na birin sa ne wuri la sa ko e dongo so xa mixi i xa re na tan sigamane fo tabirin bɔxi développer xi bira ra bama na kine i faxama i na to fure ma kankanxi na gbansanare ni nan bafe eni fɛgɛ ni badanyo mixe sa hôpital ren muna xɔri muna sese muna nana to wongiri wongoyi xa fira wo keli wo effort nderaba mais effort yati. Vous avez des rapports auprès des présidents, vous avez des relations auprès des institutions internationales. Levez-vous, c'est calme. Avant qu'il ne soit tard. C'est le nom. Sidi Agbenanaki. Mona Wambra, how so malona. Kono wona dode. Wa fala, wa conseiller au sein de CNT de démissionner dès maintenant. Biringa kella. Et moi, c'est femme parti, moi, c'est femme la Guinée m'a démissionné. Le premier secrétaire parlementaire, Yamsa Sidibé, il faut démissionner. Cré. Suleiman Touré, qui est là. Eric Cham, démissionné. Oh, Abdou Karim Tallou, Nathan. Lansana Conte khake minimane ne birima o elu natu et puis wata na ambere maselu dala na hanya o mufero marke sindenna o tan cadre guinéen wo gbelen sellu foro de hawo gbelen sellu foro o biri yimili mane mato Momad Sila tamulala marago migi na kan yeti bere maselu dala na biri ngurna kanamane wo parce que lagina ka fenan toma amu kam amu yare toma wa matotu afefa kina biri abiri kama lore biri ngurna kanamane o gbelen yidi fora waluna kono fekere na mankeri atom finkare tungo ha finkare tungo c'est fini nanara kono yi den de bere selu dala ne ngurna kanamane billahi kono wa matotu muna sitema wa matotu parce que nous mo tan fe na matoma mo musima ku ina kre donc to so sumange no madande menne nga kre ibrimbe. The time is money here, I gotta go. Dans sa cour man fa fa mariage nan na bade parce que pression bara do ma menni donc anaga Mamadi ba va fe mo tan sensibiliser de B A D et puis mo tan ga fa menni gere gamara les gens confondent mo fa fe ma worende na hitan no ma kelle nyama umma et ga mo fa ga modèle, c'est tout, hein. Ah ouais barfa makolo Vanda Jamila. Ela gina 40 ma bore fa ma faretima. Ama gawuda. A bore fa ma faretima. La gina kana rabama. A bore na tore kui a tanyalangi. La gina kana. Arba di isla. Maraba tanamu. Tana yomuna anadi. Amura ba shoki tana yomu. Ewa ma daya kerena masenfe ba gbemulunga yi balang. De Deya kiri masa waxati buma. Awoti nga deya kiri masi. Non, mo tengi, on ga ire. Alo una fana le non dimo bama bordela. Nam. Una ma uma yililer finye rakata yake bela sobori ya ira ego saseti. Ira uma lu ga mini horondoli la. Ya. Mais alo una fana ri. Etamu etabala de kolon alo wona ma seri on tan finde rapport seri selu na naki ini birara ya tumane. Ade yo. Alo ya masin jana sidia bi alzam bebe na naira. Eyo. Sidia asinge on exemple tongo Musa Sapilma anu termit mara en 2004. Anu kasori. Anu kasori. Et to birara et biratone. Ya. Parce que termit mara Nancy Sidia Togo a regardé vu en 2004. Il dit ça complot dans le Paris. Et nous tirons Toto. Oui. Et si la ri a alcoora imuni. On bi la tourner. Moussa Sampi la raffaire on cadre. Kermit Mara dali sa a sa yeli. Ama emi la farane. A humilié. A humilié. Na humiliation na fara. Et que nama il faut nous tam nama. Nous tam pan et si dia mouyari. Si dia milité na 2010. Nous sommes fatigués tellement. À l'heure c'est des marches, protestations contre les résultats. Et la répétition qui vont les cueillir chez lui. Nous sommes on va les cueillir chez lui. Qui a été cueilli chez lui? Nous sommes Mouki Aron. On va connaître tout à cueillir Aron. Et oh? À s'accueillir Aron, on met la tournée. Na bébé na nabari, Baïdé Ariboui, et toi là-bas. Au moins, la guerre touré. Et oh. Quand c'est les mêmes choses, quand la guerre dit. Et oh. Bala Samoura, et nous, Sadiba, bon, que Maré et Kajima. Et là, c'est la seule aussi d'Aroy, bon, Maré et Kajima. On a mis du Ravila. Et Biring, Baré, Emile. Mais, la guerre, quand il fait la Cosma. Il vous fait la Cosma, le sortir. Non, pas du tout. On a tout. On a la femme à Tani de Ribet. Nam. Alors, comment il va se et par kata era keli. Nam. Era on ga ifam. Era kata kilo on ga ifam. Ah oui. A relation ni ira, a moyen ni ira. Ya. Parce que on n'a rien dit, il va me dire, tu vois on va. Oure na oure sinema. Partager yandi waso sidi aira anu selu. Nam. Non. Alors on so itali sakani. Atan leader fini. Ala bari ma se wombe. Kete maleki vraiment pour on solution peut tirer. Et moi le maleki. On l'a dit faire qui. On l'a dit faire qui. Ya mi fi ki église ko muya. Ya ni la. Nti la Umar sallallahu alaihi wasallam. Ala na rabe aga yihadi na ba hadi na subaka. Ayi hadi na ba. Mais bien sûr, peuple n'a la question. Communauté n'a la question, il hadi na ba. Na exemple bon. Yeah. Chine, révolution chinoise. Chinois là, c'est des pays. Là, Hong Kong. Hong Kong, mais na yo aratima. Et dans soit les la Chine, alors on va pas voir ici. Soit les nana, dictature militaire nana. Moi, on fait une révolution là. Alors, si dans celui là où il y en a là, moi on fait un moyen. Moi on fait la révolution là. Et donc il est réellement. À tel militaire il est dit, il y a famille là. Et c'est il Hong Kong. Et c'est état qui informé. Elle est même les chiffres derrière. Quand il tombe mouche Chine oui. La Chine a Chine a menacé, la Chine est menacée. Ah parce qu'on est dans la on va récupérer les filles. Et puis en 49, Chine est dans la Nare wo yi ki ko nga kinne hirma. Me mu kem na ka fo leader na to ya ranta. Ya. Fo leader na ga yari. A leader ki ma yari. Watara bale Côte d'Ivoire. Watara o ma kutini face à face mais on a kula tan na Guillaume sur Gambra. Ya. Akan na Gambra. C'est ça. Hey. Akan na Gambra ila ko C'est-à-dire, hein, mameti ngameni ya bebe. C'est le dalé non. Sidi Touré, au moins ça dira mes dispositions, moi test. Terminé. En tout cas, ah, non. Moi mon kassange ça c'est yes. Moi test soyera. What ka to makimbele ya. Na gbegbe na na Conakry kui nge wa ma teso fe yera. Wo ba salala Mamadi bara nyon wo yi banara. Na mo ngani ma dede. C'est clair et net. Dis donc. C'est clair et net. Paul Kagame, ye fɛn Paul Kagame na de yire e ka se ko ita wala Paul Kagame. Ni mo le na afan ana tilili ra ana ya ba ko ji bosu. Ina no ku da ko yi. Paul Kagame c'est là et ben non e sabia fima. Ok mane. Ok. Libera watu sio no mo yo mo sobe ko na ka. Bo te ba mo na na pe fini mo so c'est fini. Nanara. Nanara. O mara ba amula mak. Fo nga nan ba. Solution na da donc na ma si sa da rin da ba umma. Merci beaucoup. Merci beaucoup. Ayre mba in wale ala ga baray fima président Sidia, président Cellou Dalein Diallo. Nous ara bilima biri wo bara so mange ga invité ru même fangang be sa fere ga ma raba o mbiri mfaga ma fere na ma muso ma ha autant, c'est-à-dire ha amérique sagan lera gata watana naki terminé. Yetina Farma, les cadres, sous les cadres guinéens qui sont menacés là. Ngafala wobe. Hawo kelwoti, wo kafu leader frinyema. Ha moyen na we, wallahi, wo miri fama farna mo. Clair! Wo mfaga farma, respect yomuna. Ifurima. Aleri na ya. Yala yina. Furemuna. Wo mala yiri kiri Lansana Conte ana kan yeti Mali ina ka findi sera e bere kan biranaki wo keli wo ti faga mo kono de kan bira ka wo ma yala ko fanga mi ma yala ma to so manga na fla wo be président Cellou, président Sidia, so so manga ga message et puis tina man faman uniquement salala Mamadi muna nga yeti salala Mamadi rabama la Guinée a kirin kirin fo imam Latif na fonike na et puis ina convoqué ya wara na convoqué ligue islamique na saraka kane nanu Ali Jamal birin kirin la ngara bay ngalo ne premier imam muna an fala na didi na nan fala. Donc wa comprendre na ma am mo amuna ibn Adama yara ube dimed yarmuna ibn Adama yara ala ibn Adama damane adamane ibn Adama ira fama aha bori fama amire wonyama sima marde do marungbe marde kobri marde now parcel tongo sulu na na marde bonye anu ala ibn Adama ya rasabatiki mais na do marungbe tenre tina yami yara bi mri furi ndana wi apiri bomati oyama aye sembe sotoma la Guinée ma edoro nara non so se dit gbegbe na kui wo mi na kui wo mi ni na. Donc wona la religieux ra fait Robert Sarara parce que lui fait batanara mais il don ouais ouf birin abirin hamu manya umanu na falamana abirin nanara galmos ha ala nam famiri mu fang ibn Adama nara on birin da ki kerene hala sabu fi ma ga mirin de khumma gere ma magira faira mu traité manalo ibn Adama la ma traité kina c'est ça. Donc yandi ala nan nabi ghafira hawo do na wakeli bori barakana OK non baran sabari parce que mi fay gbegbe na nabe Kadet Kamara nabe et puis Umu Fofana nabe, Fanta Jamila nabe, Mami Soare nabe, et qui encore Mrigbegbe nabe monare relitori Ibarato Cheikh Fofana nabe Bamba et voilà tout nabe ngagima. Donc nana naki et puis président Sidi Afantul Matir na fa ngagima et ensuite Hadja Sogipa, Mariama Sogipa, nafa ya tirbera, nyagima. Hanamara. Mwen kobi falama na lufu. Eh. Mami suma fanna be, nafa yagima nafa ngoma. Feto. Eh. Donc ala bara ye malito nga kire Guinée Hamed Dimet Fori partager on mu fangi yo na na fala bo be Mamadi mun noma amun noma amun noma tantanga fɔlɔ de ne inu dagi sɔgɔma dagi ina dagi sɔgɔma i ka dɛnbɛ moyera ka kɔlɔmɛ nara ka foka nara ka dagi xɔri nara parce que inu sende dagi so, ma ko nafala makina a sanso de a fɔlɔ de xira temɛnima xira temɛnima a dɔnkɔ birin siga ma folu naine parce que kɔlɔmɛ na bɔrɔgɔ han na borama inu foka se naga fari ina tongo nanangil dagi xɔri a tanan salawu kono xa a dɛnbɛ ma a fɔlɔ a sanso de nanga fan xana mu fan isigama naxa yeti dɛnbɛrɛ sɔnna a biri isigama futura ine nana na Mamadi sotoxi amun lammanu Alansana Kuyate sumbu axa problème la a saran daraba sumbara a komora sumbara Gorosi Konde sumbara Ousmane Kaba sumbara et qui encore? Moustapha Nate na kui Lulu na kui Khalil Kaba. C'est-à-dire e rabba a ethnie dari imu nyerama. Mon frère, j'ai mon frère ici à Boston a falama lerbi ina fa mangara ya fala tibon senara ibara perdi afin na yora. Il a raison, hein? Ma gali falama mais bira kolo ina to Lansana Konte na bo la Guinée aga garde sibiri nan nana apiri parce que sibiri lune biri la Guinée ga intérêt nan défendre nana bo itamfa ina ga biri wona so se so sinde wosa ne sa geli wonde fa. Mon frère, o mu minima kui dina ga ki ibiri yen se maine agba mlo. Donc to no ma dande men nga kre ibiri mbe o danser bombe mo fa fe ama gorende parce que mo tara na journaliste rato mo fa fe dansa ma goren de be anasera ba fe be a fa fe futigiri de ba ka fa fe mo a tournoi ne mo a tournoi ma intéressé de tele na gambira c'est ping pong. Mohamed na directement iwa ma wa ina masemfe. Allô? Ina iwa ma daya kere na masemfe na direct na ma. Oh, non. OK. Awa nga kere to o no ma dande men nga kere birimbe wa partager aga président Sidi Ama aga siga Cellou Dalein Diallo ma ak Salala Mamadi Moïfama. Perdre du temps là. Faut utiliser la force, c'est ça. Agnon, Khali, axe Bansanara, comme moi, néron et démocratie sont la Guinée, ira, amba win solon, ntarangui. Parce que les enfants sont déterminés. Et fan, et bara fara, nere fari, alaga, ariana fema, alaga, bosse fan. Et tala moubir ou magere sofeto. So c'est des d'or, oui. Faut gina kombi na hanne yi mu fari. Eh, imu sembe sotoma ba wonti face à face mu no ma bombode a sembe mira a harli miyi ita décourager man mu no man tabombode. Na wati tamu ya nai tamu ne fulo me tamu no ma. Bon, di me na fa ma bore kunyima to ato ye seng nara. Mu ama na ma semfe ma video ma. Miri kunyi ye seng. Na yamma yo la Guinée kabe na yamma yo Mamadi be. Oh, mon frère, so c'est dit o kafu axma o démocratie yala wo nana fama wo be aventure damane la Guinée fan kobrina sebiri nana mais wo makolo na kolo madi fo démocratie, vraie démocratie raso mais fanyema. Je vous remercie. Dans ce temps wa fala be qu'on l'attend impatiemment alors la délégation et Beni et Benito et chose Damaro au renseignement fait parce que nous sommes le 21 aujourd'hui, hein, ma que l'on tournoi à Nagara, mais d'ici demain alors que Mo xa micro préparé pour Washington. Mon frère, Moutambe Gere Moussoma, c'est un pays de droit. Même un président de l'Assemblée, Manama, c'est clair. Faut parce que il n'a rien à faire ici. Rien. Absolument. Le pays est en train de sombrer. Les gens souffrent. On déloge les pauvres Guinéens, les diminue s'il faut. Mais attendez, qu'est-ce qu'il faut ici? Ici, c'est un pays développé. Awa Makobre il n'a qu'à envoyer de l'argent à ses invités là, ou je ne sais pas. Mais pas pour venir ici. Il a beaucoup de choses à faire à Conakry. Le temps file. Ouais.